First te moi la matha bikhai na ase, matha bikhai na moi bomi bishi kuri ase. Etu karne moi hospital jai toh, moi hospital jai toh doctor moike CT scan kuri dise. Toh moi CT scan kura time te moi logote brain tumor ase ena koise. Toh moike etia jai kena Guwahati te jai kena surgery kuribo lage moike ena koise. Toh moi etu news huni kena moi bishi mon dukh lagi ase. Ena thaki kena moi mon dukh lagi ase. Hoile baba mama khan bi biswas manu ase. Etu karne tahan bi ki ki kuribo bole sob se lagi toh biswasi manu la pratna loi kena jai kena kuribo ena koise. Etu karne moi etu time te moi Konyak la member nohoi. Etu time te moi alak church te thake. Etu karne moi jai kena moi la pastor aro kunba prayer warriors kunba ke log paise. Hoile kunba ke log kuribo para nai. Ena thaki kena moi eman mon dukh thaki kena moi la brother late Atsi toh moike, oh, toh moi la Reverend ke log paise ena koise. Etu karne moi, acha, thik ase, ena koile Ishwar la ichha karne moi la Reverend bishi busy thake, hoile tai bi moike morom lagi kena tai ke log pabole appointment 3rd May te moi, tai la moike log pabole tai appointment dise 3rd May te. Moi toh etu karne mon eman bhari lagi kena moi jai kena tai ke log paise. Ena toh tai log pa toh tai moike counseling dise, 2 to 3 hours nishina moike counseling dise. Toh ena thaki kena moi mon eman bhari kena tai logot jai toh counseling loa piche te moi la mon toh halka hoi jaise, halka hoi kena halka hoi jaise. Aro ena moi ghor ahise toh moi la maki moi dikhi kena, ai, tu Reverend ke log pa piche toh eman khushi pa ase ena koi dise. Toh Reverend toh moike fasting, 7 days fasting program dise. Ena thaki toh moi etu din te fasting lobole mohan prayer center moi yate ahise. Ena moi yate ahile toh yate ahile phuja lobi aro moi la matha bikhai na ahile aro moi bishi bomi kuri jaise. Ena thaki toh aro moi eman dukh pai thakise, hoile etu pai thaki na aro evening service te ahise. Toh evening service ahile mohan la Reverend ahine preaching kurise. Toh moi mohan la Reverend la preaching huni thaki na moi la bimar toh bhal hoi jaise. Ena thaki na aro moi eman khushi pai kena room te jaise aro ena hoile moi fasting loi thakise. Toh yate fasting loi toh mohan yate hoise koile toh, ta man of God khan, pastor khan, evangelist khan toh yate toh 2 hours, 3 hours nishina preaching kure. Hoile moi la age te toh eman khata nishina hoise. Moi la age te toh 1, 2 minute nishina aro Ishwar la kotha huni mon thaki na aro Ishwar la kotha huni mon thaki na aro ena thaki na preaching toh khotom hua nishina thakise. Aro ena hoile moi toh tahan la morning la service, day la service, evening la service rukhibole napare de thake moi toh. Ena hoile Ishwar la kotha huni mon ena thake. Aro mohan pa nishina Romans chapter 10 verse 17 paisa, "Faith comes by hearing and hearing the words of God," pa nishina. Mohan la biswas Ishwar la kotha huni huni na mohan la biswas uthi nishina. Moi yate ahina moi Ishwar la kotha huni huni moi la biswas bishi uthi jaise. Aro ena uthi toh bishi khushi pai jaise. Aro within 3 days te moi la mon eman khushi pai jaise, eman khushi pai, shanti pai jaise, aro moi la bimar thake, etu bi pahori jaise moi. Aro ena thaki kena moi Bible te koa nishina, Psalms chapter 16 verse 11 te koa nishina, "In the presence of God, there is fullness of joy," koa nishina, etu koa nishina, moi yate eman, yate buhi na, Ishwar la jaga yate buhi na, eman khushi pai na, moi la fasting khotom kuri na, moi ghor te jaise. Toh ena, moi eman khushi pai na ghor te jaise, toh ena thaki na, moi tai jai toh, moi la bhai doctor ase, toh moi la baba ma khan bi ebar, aro ebar recheck up jai dibi ena koise. Etu karne moi la mon te, ai, moi Ishwar la nam para bhal hoise etu bhabi thakise, ena hoile bi, tahan ena kure kure moi bi, aro recheck up moi Guwahati jaise, Guwahati jai toh aro moi tate jai toh, tahan doctor sabole dise, toh moi aro MRI kuri dise, MRI kuri dise, toh MRI kuri dise, toh MRI kuri time te moi la tumor aro etia ase ena koise. Toh moi toh eman khushi pai na, Ishwar moike bhal kuri dise, aro ena bhabi na moi ena bhabi thaki toh moi la tumor aro etia ase koina moi eman depression te aro eman mon dukh loi na aro ahi jaise. Etu time te moi eman mon dukh thaki time te aro etu time te moi mon dukh thaki time te aro Bible passage ekta moi la mon te ahise, Ecclesiastes 3:11 tu aro moi la mon te ahise. "God makes everything beautiful in its time," koa nishina. Ishwar tai la thik time te sundor banai nishina. Etu la Bible passage moi la mon te ahise. Toh etu moike kotha koise toh eman khushi pai jaise. Aro etu moi eman khushi pai jaise. Aro ena thaki time te aro eman khushi pai jaise. Aro ena thaki time te tahan tu moike tu moi la brain tumor tu, tahan tu kotha koile moi la brain tumor tu high grade lumi ase koise. Toh brain cancer hoile stage 4 ase koise. Toh moi etia moi la surgery kura na koile tu moi within 5 months bhitor te mori jabo, nohoile tu within 5 months bhitor te moi stroke hoi jabo ena koise. Hoile moi etu Bible passage moi la mon ahi piche te moi tu ki hoile moi la hometown te jai kena moi aro pastor Reverend ke log pabole mon ena thakise. Hoile tahan tu moi yate charibo nai. Moi la condition sai kena, moi la bimar sai kena, moi la bimar tu bishi dangor ase, etu karne tahan moike etu kuri dibo mon. Aro moi logote ja khan ke jai kena, ene manu khan arrange kuri ahi jabi ena koise. Hoile moi ena thaki time te, ena thakise toh moi tate para ki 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 khan excuse khan koine moi tate olai jaise. Aru olai na ahine moi mohan la Reverend ke aru log paise. Aru Reverend ke log paine moi la story khan aru tai koise to, mohan la Reverend tu moi ke ena koise. Bimar tu Ishwar dhuri la tu, Ishwar, bimar tu doctor khan dhuri la kam ase, aru pratna kore tu mohan la kam, aru healing tu Ishwar la hath te ase, moi ke ena koise to, etu moi ke bishi encourage kuri dise, ena eman encourage kuri moi, aru moi ahi kena yate fasting khan bi loi thakise, aru fasting khan bi loi thake, aru ena fasting bi loi thake, hoile moi bishi bar moi la testimony bhal ase, moi la testimony bishi bar koi dise, hoile moi la biswas komti karne moi la ene trial and temptation khan ahia time te moi ene moi la matha bikhai na ahia time te moi aru doubting spirit ahi jai, etu bi moi la bimar bhal howa nai ki, moi aru ena toh bi bhabi jai, ena hoile bhabi thake, ena thake aru ena thake aru ena hoile moi ena hoile moi yate bi ena thakise aru ena thakina ja sa last year te moi September last week te moi bishi serious hoi jaise. Etu karne moi aru Bethel Hospital te admit hoi jaise. Moi ena admit hoi jaise, to admit hote moi ke doctor khan kula time te moi, kula time te moi la matha bikhai na bimar na ahile bi, Ishwar moi ke bishi morom kore to, moi ekta medicine ene drip ekta jolai dise koile moi etu tu ene bhal hoi jai. Ena thakise hoile last year tu moi la medicine moi logote kam kuri na parise aru moi seizure khan bi hoi jaise. Seizure khan kuri jaise aru medicine bi moi logote eku kam kuri na parise. Etu karne doctor moi ke, mohan la medicine bi etu logote eku kam na parise to, etia tu tu bahar jaine sabo lagise, moi ke ena koise. To tu etia jaine bahar te jaine sabo lage ena koise to, moi tu bahar jaine sabo le ekdum mon nai. Hoile bi ena thake to moi la bhai tu tai ke jane manu ekjon ase, Kolkata ekjon thake, neurosurgeon ekjon ase, etu karne tai tu etu moi la, moi hospital thake na moi la flight khan bi, flight ticket book khan sob bi book kuri dise. Ena thake na moi ena thakise to, moi ahina moi naja ke moi ahina moi la Reverend ke log paise to, moi la Reverend moi ke bishi counseling dise, counseling di na tai moi ke ena koise. Moi tu la bimar tu ase, tu la bimar na bhabi. Hoile Ishwar tu kene, Ishwar mohan kene mora la, moi karne mohan kene mora la cross laga tu, mohan karne cross te mora la, etu he bhabi ena koise. Tai la cross he bhabi ena koise to, etu tai la kotha etu moi ke bishi motivate korise. Ena thakine moi ahise aru ena thakine moi jabo din te pastor para six no samne moi la kura ahise. To pastor para tai la story ekta koi dise. Manu kunba manu tu life khatam hoise koine, life khatam hoise koine tai la pratna lobole ahi ase. To life khatam hoine pastor khan tai ke life lamba karne pratna kuri dibi ena tai ke ena koise. Ena koi koise. To tai tu, moi tu la life karne lamba karne magi dise koile tu Ishwar la kam kuribo na ena tai khan ke hudi ase. Kunba tu eku kobo napare jai jai ase. To pastor para moi ke ena koise. Mohan yate life te ahia tu, mohan yate prithibi te ahia tu, ekta time mane khata kam, khata karne ahise, etu karne mohan yate ahia time te tu, mohan Ishwar la kam bi ekta bi nakuri na muri jaise koile kiman bi sorom, ena koise moi ke. Aru etu moi ena thake tu moi bi yate ahina moi prayer khan bi cholai thake, aru moi fasting khan bi loi thake hoile, moi la mon tu ketia bi moi, ai, moi la Ishwar la kam kuribo, moi ena, moi la bimar bhal hoise, Ishwar la kam kuribo, moi etu nathake hoile, moi ene moi la mon te, moi la bimar tu bhal hoise koile ene part time tu moi Ishwar la kam tu kuri dibo ena moi la mon te etu bhabi thake. Hoile tai etu koile moi ke bishi encourage hoise to moi la mon te kiba ekta alag ekta feeling ase no, moi tai la etu kotha huni na moi bi, ki ki hoile etia tu Ishwar la kam kuri jabo ena hoine. Ki ki hoile moi sob moi la best di Ishwar la kam kuri na moi la mon para ena bhabi tu kiba ekta alag ekta feeling moi logote ase. Ena hoina alag ekta feeling moi logote ase. Ena thake aru ena thake na moi Kolkata te moi surgery kuribole moi la hospital punchise to, sob manu bi, biswasi manu sob manu bi moi ke bishi pratna kuri ase. Tate tu alag ekta anointing ahise, alag ekta anointing ahise. Moi tu nak gumai na pratna kuri thakise, nak gumai na pratna kuri thakine moi la operation la din punchise. Moi tate ja tu, mohan Bible verse besi se pa nisina, James chapter 5 verse 16 pa nisina, "The prayer of the righteous person is powerful and effective" pa nisina. Tohan la pratna bi ahine moi ke punchi na, din rati moi karne pratna kuri ase, tohan la pratna bi ahine moi ke punchi nisina, moi tate buhi ase, eman khushi pai jaise, eman khushi pai pratna khan kuri thakise, ena thakise aru ena time te moi ene chutu mutu khan check up kuribole moi ene blood test kuri ene rasta khan jai thake, to rasta khan jai thake to manu beggar khan bishi dikhe, aru etu khan dikhi moi bishi mon dukh lagise, etu khan dikhi bishi mon dukh lagise, tahan ke dikhi na tu, etu tu moi karne hoi jaise, etu moi la guilty karne hoi jaise, etu tu moi Ishwar ke tahan, moi la Ishwar la kotha tahan ke koi dise koile tu, tahan bi eman to nathakibo, moi ena bhabi kena moi ekla ke bishi guilty, etu Christian manu la guilty hoi jaise ne, moi ekla ke bishi blame kuri jaise, ekla ke bishi guilty bhabi jaise, ena thaki na, Moi Bible pa nisina, Ishwar toh chiria khan hobi, janwar khan hobi, khabole, hodai din khabole la tahan ke diye. Toh mohan manu toh tala image para banaise. Toh etu toh mohan tai ke ena Ishwar la kotha, living God, living good news toh tahan ke hunai dise koile toh, tahan ke janibole dise koile toh, tahan bi iman toh napuro ena bhabi thakise. Aru tahan bi khabole toh, daily khabole toh tahan bi pai jabo. Moi etu moi la mon te etu burden toh tahan ke bachabole ki ki hoile tahan ke, Ishwar ke najania manu khan ke, etu khan ke toh bachabo lage, etu moi la mon te iman burden ahise. Ena hoine moi ahine moi room te tahan ke pratna kuri thakise, pratna kuri thakibo. Aru iman pratna kuri na moi toh naghumai na pratna kuri thakise, iman khushi pai pratna kuri thakise. Aru ena pratna kuri thakile, Book of Nehemiah toh moi ke bishi kotha koi thakise. Etu karne moi Book of Nehemiah pura time te, Nehemiah chapter 8 verse 10 tu pura na, "The joy of the Lord is my strength." Etu pura toh moi toh hasi kena, hasi kena, mon iman khushi pai na hasi kena moi, tate para hasi kena, moi toh hasi hasi kena pratna kuri thakise. Aru ena hoine full of revelation, revelation, revelation na thakise. Pratna kura toh ena revelation thakise. Aru iman revelation pratna kura, pratna he kuri kuri mon. Aru etu pratna kuri kuri na etu piche te moi unknown tongue te manu la awaz bi kobo najani hoise. Unknown tongue para pratna kura shuru hoi jaise. Unknown tongue pratna kura toh iman khushi, pratna kuri iman khushi pai jaise. Aru moi pratna kuri thake toh aru awaz bi, moi la awaz toh hosa la iman biya ase, hoile bi moi ekla pratna kuri na gana kura toh life te bi ena gana sundor toh moi la life te ena toh hunia nai. Moi la awaz ekla ke huni na iman admire kuri jai, moi bishi admire kuri jaise. Awaz la, moi la awaz iman bhal ase koine pratna kuri na gana kura toh moi la awaz moi bishi admire kuri jaise, ena thakise. Aru ena hoine moi ena bathroom khan, washroom khan, kole kole jabo hoile sob bi, sob te revelation aru moi toh pratna he kuribo mon thakise, pratna, pratna he kuribo mon thakise. Ena thakile moi, ena tuhan la pratna bi ahine moi hunjia nishina. Moi tate jai kena ena pratna kuri thakise, iman khushi pai na pratna kuri thakise. Ena thakine, moi toh ketia para moi la operation la din gurise, etu bi najane hoise. Aru moi tate ja toh moi la bimar bi bahar jaise. Moi toh tate ja toh moi surgery kuribole ja la, moi la bimar sabole ja la, moi etu bi bahar jaise. Moi ja toh tate ja toh moi pratna kuribole ja nishina hoi jaise. Aru ena hoine moi pratna he kuri thakise. Toh moi la bhai moi duijon buhi thakise. Toh moi la bhai toh, "Tu toh pratna kuribi, aste pratna kuribi, aru bishi deri pratna nokuribi. Tu toh operation kuribole ase, rest kuribo lage," ena koise moi ke. Toh moi la bhai toh aste pratna kuribi, nohole toh moi duijon toh hospital nohoi na prayer house ekta te buhia nishina hoile, iman jor para pratna kuri ase, ena moi ke ena koise. Hoile moi logot spirit ekta ase, moi toh etu jor na aste para koise na, iman jor para koise, etu najane, pratna he kuri ase, control he kuribo napare, ena iman khushi pai thakise. Aru tate thake toh, baba, ama khan bi yate phale toh, iman mon dukh lage manu, family members khan bi iman mon dukh lage moi ke phone kuri thake, ena phone kuri thake, toh moi tahan phone kuribo, ena iman mon dukh lage phone kuribo, toh moi Ishwar la number tahan ke counseling di thake, aru 2 to 3 hours or time, half an hours, 1 hours nishina tahan ke aru counseling di thake, moi ena thakise, aru moi la mon iman khushi pai thakise, ena thakine, aru moi tate buhia time te, moi la ama bi tala knee problem bishi thakise. Last year toh tai 5 months, 6 months nishina tala knee problem thakise. Toh ena toh tai doctor khan bi sabole dise, tai doctor khan bi saise, physiotherapy bi saise, malish kura manu logote jaise. Sob manu logote sabole dise hoile tala etu knee la toh knee problem toh bhal howa nai. Aru tai etu karne steel plate la etu ekta lagai thake tala knee te. Ena thake toh moi la ama moi logote phone kuri ne moi, tai moi logote phone kurise toh moi Ishwar la nam para healing mani tala opor te dia toh Ishwar la nam para tai tala them bikhai etu bhal hoi jaise. Moi tate Calcutta buhia time te. Aru ena hoine moi ena thaki pratna kuri ase, moi ena hoine etu din te moi ena thaki pratna kuri thaki eman khushi pai thaki moi surgery din kuri jaise. Toh surgery kuri toh moi la family, moi la bacha khan thakia, moi la bacha thakia, moi la family thakia, moi etu pahori jaise. Manu karne pratna kuri kuri na moi la family khan bi pahori jaise, ena thakise. Toh ena thaki na sir koile moi la sati moi ke phone kurise. "Ai, tu la family ase, etu karne tu family karne pratna kuri la, long life karne pratna kuri lage," ena koise. Toh ena kuri na moi bi surgery la, operation la age te moi etu pratna kuri ase. Aru ena moi tu tate jai ghumabole napare. Ene pratna kuri hardly 1 hour nishina ghumai. Aru etu moi surgery kuri, operation kuri la din te bi moi ghuma nai. 1 hour nishina ghumaise. Ena pratna, eman pratna kuri na, eman khushi pai na jai kena moi surgery kurise. Toh surgery kuri toh moi la surgery kurise toh, ena jai kena moi surgery kurise toh, surgery kura toh moi la, tahan toh, moi la brain tumor toh, moi la brain toh, brain la tumor toh bishi dangor ase, etu karne tahan toh koa toh brain hoile cancer stage 4 etu dekha ase. Etu karne tahan toh moi la brain tumor toh bishi dangor ase, etu karne olop te surgery kurina, olop te surgery kurina tai etu khan biopsy kuri na, etu ki la cancer ase, ki la stage ase, etu sai kena tahan etu chemo khan, radiation khan ke dibole, etu bhabi thakise. Hoile bi ena thake toh, tahan bishi pratna kura nisina, tahan bishi pratna kura nisina, etu surgery kura time te, etu suction time te, moi la tumor khan toh ena pani nisina sob bi ahi jaise koise, sob bi tani jaise koise. Ena hoina tahan toh moi la brain tumor 70 to 80% toh tahan surgery kuri dise koise. Nohole moi la nisina khan toh success rate toh bishi komti ase. Ene eman komti ase. Aru bishi bhal jaga te thakina surgery kura etu hoile bi, etu khan toh 70% nisina kuribo pari ase. Etu khan bishi pratna kura nisina, biswas manu bishi, moi karne bishi pratna kura nisina, etu khan pratna moi logote punchai nisina, sob bi operation khan bi sob bi ena success hoi jaise. Aru ena hoina etu din te aru moikhan tinjon surgery kuri thakise. To moi la friend ekta bi thakise, to moi first jaise, moi first jaise, surgery kurise, etu piche jaise, to moi tu surgery kura time te, moi tu surgery kura time te, etu la next din te moi, aru moi tu hosh te, moi la sense te ahi jaise, moi la sense te ahi, moi bishi joldi sense te ahi, doctor khan moi ke bandi na rakhi dise, moi bishi joldi sense te ahi, to moi ke bandi na rakhi dise, aru moi ke bandi na rakhi dise, ena thakise, to aru etu din te to, etu din tu tahan moi logote surgery kura duita bi bishi joldi uthi jaise koise. Aru bishi joldi uthi jaise koise. To moikhan yate pa nisina, Ishwar la kotha pa nisina, Joshua chapter 1 verse 3, "I will give you every place where you set your foot," koa nisina, etu koa nisina, moi bi na punchia manu ase, hoile bi moi bi pratna kuri thaki ne, jai ne surgery kurise, aru to moi karne bishi pratna kuri thaki nisina, tahan duijon ke miracle kurise. Nohole tu kunba tu brain surgery kurise, kunba tu 1 year, 2 years ena coma te buhise. Aru 6, 8, 6, 7 months ena bi coma te buhi na uthia bishi ase. Hoile moi tu bishi joldi sense ahi jaise. Ena doctor khan bi asuri lagi jaise, ena thakise. Aru ena hoina moi tu etu biopsy, moi la biopsy kura bi, tahan tu moi la cancer tu stage 4 ena dekha thakise. Hoile moi la biopsy kura tu moi la tu cancer hoile stage 2 aru low grade te hoi jaise. Ena hoina moi sure bi tu khan moi karne bishi pratna kurina moi la surgery khan bi sob bi success hoi jaise. Aru ena thakina moi sob bi surgery khan bi sob bi success hoi jaise. Aru moi ena, moi logote etu bimar ahi time te moi logote etu bimar ahi time te moi first tu bhabia tu, moi la biswas komti karne moi la bimar etu ahi time moi tu Ishwar ke bishi question raise kuri jaise. Moi tu supari topi nakhai. Hoile kile etu bimar, kile etu bimar, moi prithibi te tu moi para bishi bia manu ase. Hoile bi kile etu bimar moi logote ahise na koine moi Ishwar ke bia pai jaise. Hoile bi moi Bible te pa nisina, Bible te pa nisina, Hebrews chapter 12 verse 6 te pa nisina, "The Lord disciplines the one he loves," pa nisina. Ishwar tu etu ani kene moi discipline kurise. Etu bimar ani kene moi ke discipline kurise. Aru ena hoine moi ke discipline kurise. Aru moi ke Ishwar la morom khan bi bishi janibo parise etu karne. Aru moi la family khan bi restore kurise. Moi la family khan bi pura pura Christian ase. Hoile tahan bi Ishwar ke bisari tu deeper jabo parise. Aru pratna bishi kuribo parise. Ena thakise. Aru ena thakise aru ena thakise aru moi la life te sobse bhal kam kura ekta hoise koile tu moi la member ahi kena Konya Baptist Church yate dikhi tu ase. Moi yate ahi tu moi sobse bhal blessing paise aru moi la life, moi la second life bi pai jaise. Aru moi Ishwar tu moi ke morom kurina sobse bhal reverend moi ke dise, sobse bhal pastor moi ke dise, sobse bhal friend, moi la sathi khan moi ke dise. Aru moi ke jania khan bi, najania khan bi, moi la naam mati kena pratna kuri thake karne, sob manu ke bi thanks janai di ase. Moi ahia sob manu bi, moi biswas ase, ahia sob manu bi, moi la testimony kena blessing pabo, etu moi biswas ase. Moi etia ekta Bible, moi yate conclude kuri dibo, yate para moi la testimony khotom kuri dibo. Hoile moi Bible message ekta bishi khushi pai, moi etu puri dibo. Philippians chapter 4, verse 9 and verse 6 and 7. Etu puri dibo. Philippians chapter 4, verse 6 and 7. Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayers and petition, with thanksgiving, and present your request to God, and the peace of God will transcend all all understanding will guard your hearts and your mind in Christ Jesus. Amen. God bless each one of us.